borok bangmani nagire na nakla bagan hai gate chaglali hasere psa marang khadi ni hai taklali sung bahai ne phalijak narka bagano happy new year ningai picnic ninge phalika picnic buklai soya hai mungsare dikri chalai janai nonglai janai rok bujagya hai normal ke phalmani hai buino simi nai thang sibana soba swarok busuk borok bang kharok ne rok phatongnai bridge dike tabuk ne rok phatongnai thanglai busuk borok jam tongkha belai borok bang khanai bigedi bridge line bagai line basa laijak oste ke semalai bridge onek jam kha gate tongmani bagai yanke asuk jam ya chengchang kha to gate ok jam kha naidi tui view busuk naithok bagan bisingo sung halalia narka bagan bisingo ke tui kisa berai nalai phaila ha naidi tui busuk view naithok pura puri nongna video phunoi malia map asung video rok khaijaklia ba je kisa sagman bono no kisa dai rok ha sung video nok naithok jakhang ke like hai subscribe hai